Enw fi ydi PC Dewi Evans. Dwi'n swyddog heddlu ar y tîm trosedd cefn gwlad a dwi isio eich cyflwyno chi i teulu maes yr Eilfor o Harlech. Be ddigwyddodd? Wel, dŵr dod i'r shed a ffeindio allan y ddau pod wedi mynd o goll o'r shed. Osian, chdi oedd bia'r potbike. Sut nathon ni chdi ddifod ma'n gafodd o'i ddwy? Gweithio. A Helen, sut nath effeithio'r busnes? Wel, yn ariannol, wedi ffeindio yr insurance o hwnnw wedi chodi mewn ofnadwy. A hefyd, y ffaith y dŵr wedi gwneud i faith. Enw fi ydi PC Dewi Evans o Heddlu Gogledd Cymru, y tîm trosedd cefn gwlad. Problem fawr sy'n effeithio'n cymunedau gwledig ydi torri fewn i adeiladau a ffermydd. Yn yr achos yma, mi o'na CCTV camera fyny fan hyn. Mae'r troseddwyr wedi cnocio'r camera i lawr efo ffôn hir. Maen nhw wedyn wedi torri y keysafe yma efo mwrthol, wedi cymryd y boriad oddi fewn, wedi mynd i fewn i'r adeilad, a wedi dwyn yr hard drive oedd yn dal yr CCTV footage. Maen nhw wedyn wedi helpu hunan i'r eitema o tu fewn i'r adeilad. Fi di PC Dewi Evans, dwi'n aelod o dîm droseddau cefn gwlad Heddlu Gogledd Cymru. A fi di Malcolm Atherton, a fi di rheolwr bysgotfa yn Llyn Trawsfynydd. A mae Malcolm a fi am mynd i edrych ar y broblem o ddwyn moduron cychod. O ran diogelwch, mae gennym ni glo ar y gat ar y pontŵn. Mae hwn yn gyffredin ar bob marina lle mae cychod. Be ddigwyddodd yn fan hyn, Malcolm? Wel, chi'n gweld y motor sy'n fan hyn ar y cychod. Mi gath hein i dwyn dros nos ac mi yna ar ni golli 9 i gyd. A mae hein yn reit werthfawr. Mae nhw rhyw 800 punt yr un. Sut gafodd yr injans i dwyn? Wel, ddoth y lladron i fewn i'r cychod yma ac bod yna glo reit styfnig ar y injans yma, mi oedd nhw'n gallu lifro'r motor oddi ar y gwch a'r difrod hefyd i'r gwch. Sut nath hynny i chdi deimlo? Wel, i ddeud y gwir, os da chi wedi gweithio'n galad i gael yr injans yma, diolch yn deimlad neis iawn i fod yn onast chi. Sut effaith gafodd ar y busnes? Gath o effaith dipyn ar y busnes lle oedden ni'n gorfod ail prynu'r injans yma, 9 i gyd, felly mae o'n gollad i'r busnes. Wel, os mae gwylio hwnna wedi tanio'ch dychymyg chi, beth yn ddod i'r Hac Heddlu? Da ni'n chwilio am declyn wneith atal y dwyn, neu wneith adael i'r ffarmwr wybod yn syth pan mae'r dwyn yn digwydd. Da ni'n gwybod bod yna pethau'n bodoli yn barod, ond yn amlwg tydyn nhw ddim yn gweithio neu bysa'r troseddau ddim dal yn digwydd. Felly, os da chi'n gallu dod i fyny efo syniad newydd sy'n gweithio, mae yna wobr ariannol yno fo i chi. Mae rhaid i'r datrysiad fod yn hawdd i'r ffarmwr ddefnyddio ac yn rhad.